Maplinceran ring sajeroning jagat. Waluya sakadi roda dokar. Inggih, napi malih sajeroning urun-urun atu. Wadah pemilih patut dan sesai dari raga maduur. Nah, ada masih ganti bedén itu, masih bedén sing sai bedén, ada masih ganti. Inggih nawegang titiang dané Gusti Patih. Saha ledang Palungguh Ratu prasida semeng mangkin sawijil ring Karang Kapatihan. Menawi wénten swaja karya, menawi wénten tel pawecanan Palungguh Ratu. Ring sikian titiang parekan Palungguh Ratu sareng kalih durus-durus ketel sabeh pawecanan Palungguh Ratu titiang. Sayaga nampi nyuwun kadi titah Palungguh Ratu. Raden Putra Ida Ngandika. Oh, inggih. Durus-durus Palungguh ngetelang sabeh pawecana. Putra Paman Magarwa. Ya, Paman, Paman, ajak dua anak ibu ke Paman. Sukanira neka lintang. Né jani Paman sing jada lén, ledang nyén pakayunan gelah. Pinih ledang kéto nyén Paman. Né jeng pangawinan ledang Paman sing jada lén. Duaning Ida Dalem Ida, sadiangan gelah Paman. Dados utusan kéto nyén Paman. Jagat Nusa. Gelah kutus Paman, kéto nyén tundingang punikan Ida. Ida kutus olih Ida Dalem. Mangda sida raris ka jagat Nusa. Mangulati ya jagat Bali Nusa. Iya, sing jada lén tetujuan Ida. Né kutus kadi dané Gusti Patih. Ugra titiang. Mangda sida lantas jagat Nusa nganap rekening jagat Bali, sida kabesikang pang masikian kéto. Nah, kéto, Ida ngwawa jagat, rauh jagat Nusa sida nganap kasor kéto. Inggih. Kayun ira jani Paman. Inggih, napi pakayunan Palungguh Durus, durus, durus. Kang Roro kita ari. Inggih, kadi asapunika, kadi pakayunan dané Gusti Patih titiang sairing mrereh munekadi ari. Durus, durus. Mangda sida sareng lunga. Ya. Ida Yari pacang sarengin lunga ka jagat Nusa kadi asapunika. Nggih. Nggih, yén kadi asapunika titiang sayaga, sayaga. Mangda para wadua prajurit maka sami sida ngrauhin, ngraris ngandap nekadi jagat nusa kadi asapunika. Inggih, durus. Keriang, keriang. Iya, nggih. Sampun, sampun raris Ida Yari kacundukan riki. Ledang-ledang Ratu nampekin Ida Yari, nggih. Uduh adi, adi. Wah, adi bungan kena beliné anaké buka I Déwa. Dadi paras Déwi Ratih. Yén kamayang, boy mati sing jada lén. Adi Ida Sang Hyang Wulan, Ida Sang Hyang Ratih, Jalantara. Mentiang éngkén, Beli? Enak maju, ya goreng menang. Sing semandung, ya. Estu ayu lan pepadan. Gitu, gitu, gitu. Sing ada lén nyeneng, sing ada nyamin pada, sing ada ngenyai, kadi kalistuan. Dané. Radén. Inggih, Ratu. Nutup ati. Listu ayu. Rangga bawa raka pinggir. Duh, Adi, Adi tuah ciwan man beli Adi, anaké buku déwa. Nang-nang jani pireng-pireng jani, ada bakal satuang beli tekéning Adi. Mangga sida jumujuk maring jagat Kosala. Kéné to Adi, ada né titah Ida Sang Prabu tekéning beli. Apang beli dadi utusan ka jagat Nusa. Néné jani anaké buku Adi, to minum beli. Apang sida dadi ngarep Adi, Adi, itu Dadiang apa rinasa yén to yai. Men, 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 kéngkén, kéngkén, kayun Adiné. Yén kéto lantas pangidih beli tekéning Adi. Nah, jani Adi, sautin, sautin punyin beli Adi. Nah, biar Ratu ngiring apa kan? Durus sang kalian. Becik kadi asapunika. Nggih, nggih, nggih. Titiang wantah sairing ring pamargina beli. Dan Ida Yari Ratu. Napi mangkin?